Sunarani Debbarma rok sinal waijakmani naigadi, sinal jwkma rendi. Nini babu bai waijagwi tongdi, sinal jat, khanki jat, boitali jat, rendi, sipak phalnai Debbarma gusti jat chaya. Debbarma gusti sipak bo phalo, bwsa bo phalo, rendi, rangni lub, sinal rendi. Chini Tiprasani bisingo koyekjon kaijak borjak chwla bwrwi tei tongna chana rwngliya, kaijak borjak pai phano sakno sikla sikla koisilai bakpar bihiya wnglai tongmani mangse nukjagwi tongsio tei thaklaimung kwrwikha. Norok tini video ni thumbnail, title, intro nugwi bujina mankha na, a bagwi phaidi haikeno haikeno video ni main topic no suruni simi paithak jora kaham khe bujilaino. Chwngno tini khoroksa bukhuk contact khlai bini bwsaini tongmung hamya kok sai khwnarkha, bo bini chwla bai kaijagwi bwsa bwtwi manma ulo bini bwsai tabuk sakno sikili gosiwi alka bwrwi kwtal bai kok sai hamjagwi tongkha. Jora salsa i bukhuk bini bwsaini tongmung hamya saimanwi bwsai je bwrwi kwtal bai kok sao, a bwrwino call khe bujugwi kok sai rwkha, chwng kaijakma balukjak chini bwsabo tongo tei aro call ta khaisidi hwnwi no sawi rwkha. Aphuru o bwrwi kwtal bo doako bai tei khailiya, chwla sikla hwnwi sama dartwi se ang bo call khaijago, chwng tei kok saliya, ano waisa maaf khe rwsidi. Amo hai khaino sawi rwkha i khwnai kolok khaijak bwrwi. Phiyaba kwdwma sal jorani ulo i khwnai kolok bwrwi kwtal tabuk haino hai yang puilani bihikno call tei message khlai domki rwkha, Debbarma jat sinal, norokni Debbarma bakpar, Debbarma phaltu, bakpar kharas, amo hai khe Debbarma jatno ekdom kok sitra, jatre jat khaino kok tisa sakha i khwnai kolok khlaijak bwrwi kwtal. Yang buini nukhungo call khe kutui tongkha hwnmani kokta. Suno rok hwnkhe kisa khwnawi naidi, i khwnai kolok khaijak bwrwi kwtal. Buini nukhungo call khlai eba buini bihikno bomtwi khe jat, mane bongsono tisawi kok sitra sawi tongkha. Bini mung hinkhe Reshmi hinwi bo saimankha. But bini o photo je khwnai kolok khaijak amo real da wngkha, buini da wngkha, amo to siya. Haiphano WhatsApp je bini DP jagao o khwnai kolokno rijak. Norok hwnkhe bo tamo sakha, bo bahai khe buini bihikno call khe kutukha, domki rwkha, bahai khe jadu tisawi hamya hamya kok sakha, norok kisa khwnawi naidi, o khorangno kebo da buji, kebo da sini, chwngno kisa comment khe sana ta pokdi. Sunarani Debbarma rok sinal waijakmani naigadi, sinal jwkma rendi. Nini babu bai waijagwi tongdi, sinal jat, khanki jat, boitali jat, rendi, sipak phalnai Debbarma gusti jat chaya. Debbarma gusti sipak bo phalo, bwsa bo phalo, rendi, rangni lub, sinal rendi. Sunarani Debbarma rok le sipak phalya khe mai se mwchaya, mai, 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 sinal jwkma rendi. Rendi norokni tam video rohor naidi, sinal jwkma rendi jwkma. Norokni Debbarma rok sipak phalmani bagwi amtwi naidi ta, sinal jwkma rendi. Rendi nangbo amtwi no wngnai. Norokni Debbarma sipak phalmani bagwi bwsa bwtwi berawi sipak phalmani bagwi baireo waisa chwla bai thangmani sinal jwkma rendi. Nwng o bwsano ma songnai sinal rendi. Oi sinal rendi, amono naidi, norokni sinal waijakmani, norokni Debbarma rok. Tripura ni bisingo norok hai Debbarma rok sinal tei rwngjaknai kwrwi. Aswk twi khe waijak mano sinal. Sinal rendi, amo video kaisa naigale laso rohornai. Tam kamung bwkra bai bwhanjwk thuwi bohok turmani sinal jwkma nwngbo amtwi wngnai norokni Debbarma rok. Amtwi khe lachi lachi khe sinal rendi bwkra bai bwhanjwk thuwi bwsa mankha hinkhe o dunya ro norokni Debbarma joto pathi chawi thwidi sinal. Puruk rwmankha hinkhe tamo wngkha ba khanki boitali jat rendi rwmankhe tamo tam khainai nwng, tam mendra khainai sinal jwkma rendi khaikhe tamo wngkha ba khainai. Norokni Debbarma rok sinal no sinal hinya khe tam hingnai ba rendi ni rendi hinwi nono phunukna le puruk tamo aro swngmano sinal no sinal hinkha khe waijak no waijak hinkha khe lachijago ta sinal. Norokni Debbarma rok khe kisa khe no viral, sinal wngkhe no viral wngo ta, chini borok kebo viral kwrwi. Norokni Debbarma rok hai sinal jwkmano de mar sangnani ang. Waisa sipak nai kasung jaga hinkhe thik na wngnai ta, nono de mar sanani phaidi nono. Nini sipak kasungnani bagwi ang. Nwng tei rendi rok wngda ang map sangnani khanki jat bwrwi rokno. Rendi nwng se ano map sangdi boitali. Nwng le thwi phano map sangya, nwng se ano map sangdi. Ama ano tai ano mwtwi khe sinal ta hindi hinwi. Rendi bo buchi kha ba. Norok hai borok dunyaro Debbarma gusti jat chaya ja rendi nugwi ang. Tamo chwng hai borok tamo khai khe ba norok Debbarma rok nai nai le sinal wngbai mani sabo kaisa tamo wngkha nai le video kaham khe nai nai di sinal jwngma rendi. Norokni Debbarma viral wngma nai di bwsa phal chamani sipak phal khe phalya bwsabo phaljao 25,000 bai rendi jari sinal nono le manjakhai dal bwtwi khanwi. Sipak o musu suwi dak dai rwkha mo ang sinal jwngma rendi. Nini baba bai bo aijagwi tongdi sinal. Norok joto hwnkhe Resmi mungwi e bwrwi khwnai kolok khaijak bwswk khe jat no tisai kok sitra hamya sawi tongkha norok kaham khe khwnaino mankhwna. Chini bwkhak tele abotwi bwrwino direct bini nogo thangwi damsa khe dam lathi poksa pok lathi mang pangsa pang swprak kha khe ekdom thik wngjago ta. Bini ama babu eba bwsai ba kwrwi tang khe sido chwla kaijak borjak bwsa manjak hwnwi joto sima ulo phano bahai khe buini nukhungo call khai amswk khe derai rwna nai tongba. Kubui kok sana thangkhe o swngchar abotwi sinal bakpar kwbangmano tongo. Kaijak borjak hwnwi saiman phano buini nok nukhungo habwi eba buini kwcharo habwi derai rwnai ama hai bwrwi eba ama hai chwlabo kwbangma tongo. Manikha borok jeskama buini nukhungno swbainai jat hwnmani kok ta. So chini dra baitoli mwnaisong norbo hwnkhe o story no puila simi kaham khe khwnawi bujilainai naidi. O khwnai kolok khaijak bwrwi bomtwi khe buini bihikno eba buini nukhungo call khai amswk kok sitra sana nangkha tangwi sakha amo joto bujimanai. Tabuk chwng kok sanai je kutukjaknai bwrwi bai eba bwsani tongmung hamya dartwi bihik bui bai tangwi kutukjakha. O bihik chwngno tini call khai sahormani chwng tabuk o bwrwi bai kok sanai norok kaham khe khwnawi nainaidi bihikni khuktwi joto kaham khe. Hingke ang saya hinwi tongmani do dara khaya hinwi tongmani do. Bo ani bwsaini yang twi mane ani bwsaini yang twi mane WhatsApp twi text khai sao tapra haino kok hamya hamya word hamya hamya khlai kok sai sao do. Go tamni ano nwng hai sinal rok bo hai rok ang bono hwnkha nwng ano map sana nangnai nwng ano koi eko amtwi khe tongmani hwnmani nwng ano map sana nangnai hinwi ang bono hwnkha ta do. First tamo mani tangwi bono nama khe. First prothom hwnkha hinkhe ani bwsai agi baire thangjak do. Khe khwna dara? Khwnao sadi. Hwnkha hinkhe ani bwsai baire thangjak, hwnkha hinkhe thangmani no thangwi phaikha December maso phaio do bo, ek bosor kakha thangmani thangwi December maso phaikha to do. Koi tarik jani wngkha aphuru phano ang pogwi thangkha ta hinkhe phaiphuru mane khe aphuru ang chwraino phone phunugwi tongo ta do. Hingke chwraino phone phunugwi tongo hinkhe ani bwsai hinkhe aphuru mai chai tongo ta hinkhe o bwrwi call khaio do dara khwnai do ta. Khwnao sadi. Mane khe sabo hinwi hwnkha ta ang call khaimani do. Puila hinkhe paithak jora sai khwna rwnai ang bo. Hinkhe bo ano hwno ta nwng sabo hinwi hinkhe ang phone malikni bihik hinwi sakha ta do aphuru. Hinkhe bo ano sao ta bo kaijakjak da hinwi sao mane khe ani chwla ang kaijakjak hinwi siya pu bo. Hinkhe ang sakha ta kaijakjak no bini bwsa bo tongo, mane khe bwsa bo masa tongo hinkhe tei ang bini bihik tamo ba hinwi hwnkha ta amse. Bole ano sikla hinwi sao hinkhe bo bai, bo ano bai hinwi tongo aphuru do kok kwrwi bai hin, bai hinkhe bai ang bono mwnai hisab khe kok sakha. Saimanliya khe bo saimanliya jang bono aphuru to maaf khai rwkha do kok kwrwi hinwi no. Hinkhe oboni pore koyek din tongmale haini hai 2-3 mas wngkha na do. Nini bwsai khe bono si sini? Sini o, sini mano sini o do, mane siniya kho kok rok simi salai amtwi ta phano malai jaya kho amtwi ta. Hinkhe single sini hamjak tono nini bwsai bo oro sana thangwi to. Hinkhe bono sama to bokhe to time pass hinwi songo, time pass phano to phano ta khe ta sari hinwi ma hwnka ang hinkhe. Hinkhe aboni pore o hwnka hinkhe kok samani pore o hwnka hinkhe 2 mas rok tongphi khna do ang o bwrwino bwsa tongo bwtwi tongo hinwi samani pore bai ang tei kok saliya bwsa bwtwi gwnang chwngkha ba ang tei kok saliya hinwi sao do dara ba aphuru. Hinkhe ang bo to mani paikha da kon saimaya bo kok phano sakha na. Hinkhe aboni pore sai paimani pore o hwnka hinkhe tamo 2 mas ka ukhana do dara. 2 mas, 3 mas rok kakhana hinkhe ang haino ang nogo beraina thangkha do. Ang nogo beraina thangkha ta hinkhe ani chwrai lumui ri rwkha hinkhe ang to kaham hamya to bwsaino to ma sahornai bele he dubana. Hinkhe ang call khaikhe ani chwla hinkhe waiting mano. Call receive khaiya ang hinkhe o bwrwini number ang ani bwsaino namani tongo do. Phano ang call khaijaya to bwrwino to. Hinkhe o bwrwi bo ani number siniya hinkhe call khaimani o bwrwi bo call receive khaiya khaiya. Hinkhe ang call khaikha. Call receive khaiya pore hingkha hinkhe samno kok saro saimaya bo khorok to bujiya ang. Hinkhe ang direct swngkha Resmi, Resmi phu boni bumung Resmi da tamo Resmi nunga. Hinkhe Resmi da hwnmani ihi hinwi sao do dara bo. Hinkhe chalak ta sari nwng Resmi da sala hinwi nwng ani bwsaini bumung twino ang direct swngkha to do dara. Nwng bo bai de kok sai tong hinwi swngmani no bo ano sao. Saya bole hinwi hinkhe tangwi chalak sa ang tabuk se waiting mano nwng tangwi chalak sa kok sai ang bo nono saka bwla sa bwsa tongo bwtwi tongo kok ta sadi hinwi nwng tang kok sa hinwi ma je bwsao. Olo hwnkhe i ang kok sao hinwi gosu. Hwnkhe olo male ani bwsai nini bwsai khe tei kok ma saba. Aboni dadara ang bo. Are, nini bwsai bakpar bwla sampi tongo ba. Abono sao ang bo. Hwnkhe tarpore ang bono saka o bwrwino, hwnkhe o bwrwi sao ta nini tola ano call khai, hwnkhe ang haino kok sai tongkha ta hinwi sao ta dudara. O bwrwi hwnkhe to sikla no wngna, sikla de sikla ta ang saimaya. Boni je kok, bo je kok hamya hamya sama jaga hwnkhe ang bono ma tongo ta bo mane najor rok hai wngma haino ma tongo. Do, oro khe? Abo khe manjakma pore? Hwnkhe aboni pore wngkha hwnkhe bo ani chwla no mane line o dawi kok hamya hamya mane word hamya hamya ruku duku ta haino mother tam toni rok haino kok hamya hamya tang call khai, call ta khai di tai rok hinwi kutu kutu ano line o dai rw do, dara aphuru bo ang recording khaina rwjak do. Mane khe nono khna rwkha da nini chwla no call khaiya kho. Haphano recording khaijak phano ang. Aswk kok rok, aswk umswk jora thanglak ni mane khe khai phano delete khai rohorkha ta. Do, thik ase, dolo khe. Hinkhe oboni pore hwnkha hinkhe tabuk, uskango no ang nono sawi rw dara. Uskango call khaio. Aphuru bo ang ani bwsano phone phunugwi tongo do. Ani bwsai hwnkhe tulu hinjak. Bo bo tongo, thwi tongo, ta ani bwsai hwnkhe tulu hinjak gana o. Hinkhe call khaimani bano swng bo ano direct hwno ta. Ang bono sabo hinwi hwnkhe ang kok khna hwnkhe kok saya, ang phone receive khai hwnkhe sabo, ang to bono sini, bo number sini, bono sini hwnkhe sabo hinwi swngkha do dara. Hwnkhe bo sawano. Nwng sabo hinwi hwnkhe ang to bono sini tongo hwnkhe ang hwnkhe to direct. Nwng sabo hinwi. Mane bo khe nini bwsaini oro da call khaina, nini oro da call khai? Ani bwsaini ro, hwnkhe nwng sabo hinwi hwnkha to do ang bo. Hwnkhe bo se banta se hwno nwng sabo, hwnkhe nwng ta khaina call khai hinwi hwnkha ta ang bono, ang a kok kok saphikha nono ang koibar sanai bwsa tongo, bihik tongo, ta khaina call khai hinwi bo sao direct. Ani bwsaini phone rwdi hinwi direct hinwi hino. Phone malik no rwdi, phone malik no rwdi, ani bwsaini rwdi hinwi hino dara. Direct se, hwnkhe bono tamo khaina hwnkhe tokphano ang kunu phano saliya, nwng jail o thana muchung hinwi direct swngkha do dara. Hwnkhe bo santa se repeat khai, nwng se thanda muchung hinwi hino, ano se jail o thanda muchung hinwi hino. Kok hwnkhe bo ani bwsaini call khaio, ani bwsaini rwdi hinwi hino, hwnkhe ang khe ang se bono jekunu hamya word khai, hamya kok sai kutuk thaikalai bwle dara kok hwnkhe ta. Hwnkhe bo sano ta, sinal bo khanki bo Debbarma jat hwnkhe sinal bo, bo tam jat simiya Tripura dana, Kewa dana, Oslong do tinta ni bisingo je kaisa jat do dara bo. Hwnkhe ano hwno ta sinal bo khanki rok bo kwbangma hwnjak, kwbangma word hamya bai kutukjak do dara ang bono taisa kok mane ang bono kutuk hwnkhe. Bo call cut khlai rwo. Hwnkhe ang bini kokno khwnai tong hwnkhe simi se bo kok sao da ang bai. Ang kok sakha hwnkhe tatani rwo hakhe mang bar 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 call khai hwnkhe ang bo jolio number block khai rwkha ta se bo ano text khai tamo hwnwi ano kwra kiri hinwi swngo bo. Ang bono kiri pu. Haini ang number block khai pu. Hwnkhe ang kha ta nwng jodi nwng tano sinal poital hinwi nwng tano hwnbwle hwnkhe jodi nwng ano hamani bisingtwi o nwng ano proof ma rwnai hinwi sakha, nwng jodi nwng ano proof rwmaya khe map ma sanai, map sanya hwnkha hwnkhe nwng ang nini mungno police o thangwi FIR khainai hinwi sakha do dara. Nwng hai sinal bwrwino da ang map sana hinwi hino bo se. Haino buma buphani jat pairwi tamo tamo jat pairwi haino kutuk suku haino text khaimani tongo bo ano. Ani bwsaini twi bo mane khe text khaimani tongo tamtwi khe. Hwnkhe nwng khe aphuru nini bwsaini se swngkha tamo bwrwino tabuk contact khai message khai. Norok ni swngjak ang, swngjak, bo bo sawa hino ang agi kok saman se tabo ang kuno lena dena kwrwi hinwi sao bo bo. Ang kuno lena dena kwrwi hwnkhe bo bahai call khaijak bo. Abono ta direct swngo bo ano, ani bwsaini phone rwdi hinwi hino. Haphano ang to ani bwsai kok samani saya, agi rok mane ang aswk baksa tongwi phaio, saimano ang bo bwrwi kok sakha hwnkhe dara ang saimano do. Haphano ang tabuk ma hwno bo, tabuk saya no ma hwno, ta ang kuno ani bwsaini bagwi kaham samani ya. Mane khe ang bo bwrwi rok kok sakha ang saimano, haphano tabuk wngkha to saliya hinwi ma hwno. Obono ang wana nono khogwi kok sama to nwng bai saimano se. Nogo mangso bele bo dara hai bo chwraino mang phone phunugwi tongo, ani phone recharge kwrwi hinkhe ba. Koi din nogo mang tamo chamo khe ba khe, tamo chamo khe ba khe call khai sai tongwi nang walai tongwi ta. Phone se contact kwrwi khe onek, onek sal, onek bosor ni pore to. Abono ta ang bo wana kha ta direct sano, ko ani bwsaini phone rwdi, nwng se sabo hinwi hino hwnkhe ba, ang walai thangya ba. Hwnkhe taisa ano kok hamya hamya sitra sitra joto pura tam hinai. Kwbangma khai amtwi khe hwnwi sai rohorjak bo dara. Ang abono bono thamchi kamani aswk jolimani yakana se muchung liya. A bwrwi khe bini kunu sai mansano? Ambasani ba, Ambasani. Oh. Tamo no tabuk hwnkhe tamo, tabuk hwnkhe bo je ano voice recording khai rohormani dara abo delete khai paibajak do. Haphano ano ang narajak tongo ta ani bwsaino simi ang send khaina hwnmani tongo ta ani ro. Norokni para khe boro manai? Ani para hwnkhe do Bisramganj dara, do Bisramganj phano ang yang Sabrum side Jolaibari hamjak phaijak ta. Tamo no borok Jolaibari bo? Oh. Hwnkhe nini bwsai khe abono tei tamo sanono tamo clear khai bo? Kunu saya bo. Kuno kok Obo dara nai nai norokno. Ani bwsaino call khai ta hwnkhe ang se bono je kuno word hamya sai, je kuno hamya phano sai kutuk khai bo sano ulta sinal po khanki po bwsa phalo rok hinwi nong Debbarma jat rok bo hai bon tam dorkar boni amtwi hai rok kok sanani buini buji swnang tong thung ta. Hwnkhe ang khe bo ano mada nukha na tamo wngkha ang bono proof ridi hinwi hinjak. Proof rimi khe nwng ano map ma sanai, map sani hinkhe nini mungwi ang koi din bisingo thana thangwi FIR khaini hinwi saka. Bo kono proof riya? Ehe, nwng hai sinal no da ang map sanani hinwi tongo. Ang sinal bo hinwi se. Bo tam sinal nukha ba ano. Abo to dara norok bo khanai nai, norok bo khanai nai, dara nwng bo khanai nai di, ang nono rohor ano bo ano je kok hamya hamya, word hamya hamya kutuk mani. Bising bising ora nini chwla, nini bwsai ba ma hin tongkha, tam sanai bo hinwi. Bo hwnkhe ang swngkha do dara, ang saja, ang nwng bai bo contact khaijak hinwi saka do dara, ang sai rwnai hinwi samani do. Bo sao rwna kwrwi da, ang kunu wngjak ya, ang kunu kwrwi, a bwrwi bai ang kunu lila dina kwrwi, agi je samani saka thik ang bo gosio tabuk tai saliya hinwi sao. Hwnkhe swkango hwnkhe chwng bagano rubber kok swnglaina thangphuru o miya se bono dono sao ta bwrwi. Call khai wa ma wala lai suka ani bihik bai wala lai o ang agi se kok sao agi samani saka tabuk ta ang saliya bwle tamjani haikhe call khlai se wala laimani hinwi bono dono sai khwnari tongo ta chwng ang to miya bo bai baksa bagano thangjak bwla aphuru. Bwrwi mota Resmi na? Resmi. Photo bo nai naikha dara ang boni photo no mano hwnwi photo se manya o DP hinga hwnkhe ukuluk twi tamjani bwkhanai hai simi kaisa ri tongjak.